E mi ta kere dor ku últimamente nos ta mas bezig ku media digital, ku ta video òf tambe nos tin fotografia. Anto ora ei e teknologia ta asina avansá ku antes e lo ta hopi difísil. Pasobra antes pa bo bin na un kámara pa bo filma, e ta bira hopi difísil pa bo haya kámara òf bo tin ku usa un kámara ku e kalidat no ta hopi bon. Manera antes nan ta usa VHS. Anto ora ei mi mes a traha eseinan ke men bo tin ku kopia riba un VHS, bo tin ku den un VHS player, bo tin ku edit un sistema asina. Pero ora antes e teknologia di pa filma, ke men kámara pa filma, tur esei ta hopi kostoso. Anto awendia el a bira mas aksesibel, ke men hopi hende por tin akseso na dje, ke men bo tin telefòn selular ku ta filma 4K kaba, ke men ora ei e teknologia no ta un opstákulo mas. Anto ora ei nos ta keda na e parti kreativo. Anto ora ei nos ta hopi personanan, vooral hóbennan, tambe ta kuminsá filma. Anto ora krea full generashon di ku nan ta mas pa bisa tech savvy, ke men nan ta mas nan por handle tur kos di teknologia mas fásil. Anto ora ei nan ta kuminsá filma, bo ta wak tambe na e TikTok video nan, ke men ora ei dor di esei nos tin e interes, ban bisa, na Aruba ta mas grandi. I si mi bai den e pelíkula ku ta e parti na mas serio ku tin aktuashon. So, filma ta hopi simpel, ke men bo por filma ku un kámara di selular. Pero eigenlijk ora bo yega na e parti di aktuashon ku ta bira un storia di fikshon, ku tin aktuashon den dje, anto ora einan e ta bira un poko difísil, pero nos ainda ta purba toch pa hasi pa bisa pelíkula kòrtiku, anto tin aktuashon. Anto ora einan nos ku tin un grupo ku ta interesá den esei. Anto ora nos ke proveé e plataforma ku nan por showcase nan pelíkulanan. Pues ta importante, so bia bo ta pone riba YouTube tambe òf riba Facebook, pero bo no ta wak reakshon di persona. Anto p'esei e festival ta interesante, pasobra ora bo pone riba pantaya grandi, anto bo ta bota abo ku a traha e pelíkula, ta sinta einan, anto ora bo ta wak e reakshon di e persona nan, e públiko anto ku ta wak bo pelíkula. Anto ora bo ta wak si nan ta hari na e parti nan ku bo kier hasi un joke, òf si nan ta haya spanta, òf nan ta bira tristu, ku esei ta e parti mas kon ta bisa, e rewarded pa un persona ku ta traha un pelíkula ku e por wak e reakshon di e públiko.